Цӕгат Ирыстонӕй 17 000 сывӕллоны баулӕфыдысты республикӕйы сӕрдыгон лагерьты ӕмӕ Сау денджызы былгӕрон. Уый тыххӕй хицауады хӕдзары дзырдтой ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Фембӕлды архайдтой ӕххӕстгӕнӕн органты хицауады уӕнгтӕ, цӕстдарӕн ведомствоты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма лагерты разамонджытӕ. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй лагерты улӕфынц 2000 сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сӕ басгӕрсты рӕстӕг цы фиппаинӕгтӕ фӕнысан кодтой, уыдон аиуварс кодтой. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджыты бартӕм цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой сывӕллӕттӕн хӕринаг цы хойрӕгтӕй кӕнынц, уыдонмӕ. Басгӕрсты рӕстӕг сбӕрӕг кодтой цалдӕр фиппаинагы. Уый тыххӕй лагеры фӕивар кодтой 250 000 сомы бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кодтой нуазыны доны хӕрзхъӕддзинад, разыйӕ дзы баззадысты.